Bonochi, bonochi, bonochi tur hende, bonochi. Un bonochi na tur presente y tambe un disculpa na esnan cu ta siguiendo nos na cas. Nos a cuminsa un tiki laat awe, nos a haña nos cu un percance pero cu a wordo resolve y nos ta sumamente contento cu nos team di comunicacion y esnan cu haci esaki posibel. Awe nochi mi ta bay e ora ey split e tema un rato, pasobra si no nos ta bay e ora ey un poco lat. Pero nos ta contento cu nos ta on. Amen. Dios ta bon. Nos ke pa drenta den nos kas, drenta den nos bida. Amen. Awenochi nos ta bai papia di e tema Tek un chèns ku Hesus i e lo sana bo dolornan, e lo restourá bo i e lo duna nifikashon tambe na e milager i e intervenshon i tur kos ku bo ta pasando den dje. Nos a bin den momentunan aki, den e siman aki nos ta focus riba e milagernan di Hesus, pasobra Hesus su realisashon di milagernan tabata ta espesialmente pa indiká ku su mensahe ta konfiabel, ku si bo aseptá su mensahe lo bo ta sigur i lo bo ta bon, pasobra esei tabata ta e manera ku Dios tabata funshoná den pasado. Pa testifiká ku un hende su mensahe tabata berdadero, milagernan tabata ta kompañ'é. Anto nos a papia e ora ei di e promé Karakterístika ku Hesus ta demostrá ku ta fit e profil di un Dios ku tabata esun di proveé alimento pa míles di hende por a kome. Pasobra den e tempu ei ta solamente diosnan por a proveé kuminda di un forma sobrenatural pa ser humano por a kome. El a hasié ku e mana den desierto, el a hasié ku Elías. Anto den Nieuwe Testament tambe si Hesus ta pretendé i ta bisa ke ta Dios, e mester hasi e milager aki ku lo a testifiká bèrdat ke ta Dios. Anto e ora Hesus a multipliká e sinku pan ku e ku e dos piská pa mas di 5000 hende ora ei por a kome, i di e forma ei demostrá humanidat atrobe ku si bo stèns i si bo te ku un chèns ku mi, mi tin kapasidat pa proveé pa bo nesesidatnan nònstòp. Pero un dje kualidatnan tambe ku tabata ta rekisito pa kere den bo komo Dios tabata ta ku bo mester a sabi kon pa deal, bo mester por a handle demonionan. Solamente Dios tabata tin kòntròl riba demonionan tambe. Anto e ora ei, ora ku nos mira Hesus den e promé guera frontal kara kara ku e enemigu, i ta liberá un mucha hòmber di mas di 2000 diferente demonionan, ok, un legion di demonio, ta pa Dios i Hesus mustra ku, hey, mi tin poder riba demonio, bo no tin pakiko i teme, bo no tin pakiko i skonde, bo no tin pakiko i tembla, bou di mi alanan bo ta sigur. Hesus mester a demostrá e disipelnan atrobe ku, hey, Pa bo por representá mi i prediká mi dilanti hende, bo mester sa ki mi ta kapas. Anto dor di liberá for di demonionan, Hesus a fet e profil di Dios atrobe. Mustra ku e tin poder, e tin tur poder. Su poder ta ta eksorbitante, ta bai muchu mas ayá di loke nos por imaginá nos mes. Ora ku Hesus ta. hasi e gran milager di kalma e tormenta tambe, solamente Dios, Nahum i otronan tabata bisa, solamente Dios, Dios ta bin den tormenta, e ta kana den tormenta, solamente Dios nan por handle weer. Milager espektakular asina humano no por hasié. Solamente Dios por handle weer. Anto Hesus e ora ei ta kana riba awa, kalma tormenta un bia, kalm'é di dos bia pa no pa kita tur duda ku e ta fit e profil di Dios, e ta Dios riba tur kos. Awe nochi nos ta bay wak e di kuater karakteristika di Hesus ku ta indiká ku e ta e Mesias, ku e ta Dios, Ku su mensahe ta berdadero, bale la pena bo kere den dje. Si bo kere, lo bo biba. E di kuater karakteristika di Hesus ku ta fit e profil e ora ei di un Dios. E mucha hòmber aki ta saka bou asina aki, i e ta brasa su yu. E ta kana bin, e ta duna su kasá un sunchi den su boka. E kasá ta keda kontentu. E ta kuminsá papia ku e kasá kon a bai awe na trabou. E ta felis, nan ta bai den kamber. Ora ku nan bai den kamber pa nan papia un tiki, hasi asta un tiki, podisé un tiki ku e mala mucha ku kosnan, kontentu, felis ku otro ta hasi tap, lòs su boton i e ta kita su kamisa. I ora ku e kita su kamisa ku e bira su lomba snegí su kasá ta mira e lomba hanchunan ei ku mancha da riba dje, ta focus wak un tiki i e ta kuminsá mira. Ora ku e wak, ora ku e hòmber tambe wak, e hòmber ta ripará ku den su pechu tin algun manchanan. Anto e ta studia su man bon, e ta mira algun markanan aki aya riba su man. Ora ku e disidí na wak e markanan bon, e ta ripará ku nan ta blanku i nan ta afektá manera e kabeinan. Anto na e momentunan ei e ta haña e indikashon ku e ta den problema serio. Su kasá ta kuminsá hala tras for di kaminda e ta. Su kasá ke bini, pero einanan mes su kasá ta hala tras. E ta wak ora e kasá ta kuminsá yora, e kasá ta yora, pero, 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 en pokere ki ta pasando? E yu ta bini kasá ta wanta e yu pasobra e yu no por mishi kuné. E hòmber tambe ta kuminsá yora pasobra e sa kaba su sentensia, e sa su problema. Den e tempu aki ta un tempu fafelu, den e tempu aki tabata un tempu bochornoso, bergonsoso, duru. Ora ku e wak atrobe e ta bolbe wak pa tin mas sigur. Pasobra ora bo mira ku nan bo ke tin sigur. Ora ku e wak E ta mira bèrdat, e man ta mira tur kaminda, e ta wak su brasa parti paden, e ta ripará, e ta wak bon su barika, e ta ripará ku riba e six-pack nan tur kaminda, e ta kuminsá mira e manchanan, e ta wak su lomba atrobe, e ke wak e mes den spil, e ta mira atrobe e manchanan i e sa ku esaki ta un sentensia di morto. E ta nifiká separashon pa semper, e ta nifiká abandono di bo trabou, e ta nifiká ku bo no por mira bo kasá ku bo yu nunka mas. Nunka mas bo por sunchi nan, nunka mas bo por mishi ku nan, nunka mas bo por brasa nan. Bo tin ku bandoná e kas ku bo a kumpra. Bo tin ku bandoná e, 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 e sandalia, e sapato i tur e kosnan nèchi, tur e pañanan bunita den, den, den bo kashi bo tin ku bai laga. Bo tin ku sali i bo tin ku sali purá. Pasobra lei tabata bisa, ora bo tin lepra bo tin ku kore, bo tin ku sali fo'i bo kas. Nunka mas bo por bin. I miéntras bo ta kore bai, bo tin ku grita, Inmundo! Shushi! Impuru! Lepra! I manera bo grita e palabranan aki, mira aki, kaminda ta habri pa bo. Tur hende ke pa bo pasa lié. Si bo tarda, nan ta kuminsá tira bo ku piedra, manda bo ku palu, pasobra bo ta inmundu. E dede di Dios, nan tabata yama enfermedat di lepra, e dede di Dios ta riba bo. I e hòmber ku awa na wowo ta kore bai en pokere, en sa unda la pega ke kòki, en sa ken a kontagi'é ke kòki, en ta suposi tine dikon e so tin e enfermedat aki, dikon e kòki mester a pasa ku mi, mi n'ta mira mi yu kasa, mi n'ta mira mi kasá bira grandi, mi n'ta por pasa mas tempu kuné, e ta den difikultat, e ta yora yora miéntras ke ta kore bai den e kuebanan kaminda e otro leprosonan ta. E ta kuri yega einan. E ta drenta den e kueba. I ora ku nan mir'é, nan sa kaba, pasobra nan tur a eksperensiá mesun kos. E tin ku kòrda riba su kas, kòrda riba su meubelsnan, e sènnan ku e tin, su kasá ku su yu. Nunka mas e por mira nan. E kasá tin ku kuminsá bisa tur hende ku e tin e enfermedat. Unda parti ke sali ku nan sali pa tin kuminda, pa kumpra, pa kumpra kuminda, nan ta tira nan ku piedra, nan tin ku grita duru, Leproso, inmundo, shushi, kaminda nan ta, pa hende ala leu, pa hende tira nan ku piedra, pasobra nan ta un maldishon. Nan tin lepra. Anto e problema ta ku bo no por kura lepra, e ta un enfermedat inkurabel. Bo ta kondená, bo ta yora pa semper. Ki fafelu e enfermedat aki ta! E hòmber tin lepra. I mesun kos tambe tin otro. Un hòmber tambe ta kai despues ku el hasi yen kos malu, hòrta. Den e den e akshonnan malu ei e ta kai hòmber. Mi ta di dal su lomba formal. Ora ku e dal su lomba e ta dal e te ariba, anto e lomba ta wòrdu afektá ku e por move su mannan. E por move su pianan, el a bira paralítiko i nan ta kuminsá konden'é i bisa, E tambe ta dede di Dios. Bo a mira, pasó bo a hasi e kosnan i bo ta den e problema ku bo ta aki. Nan dos ta enfermedatnan den bo sa ora ku un hende ta paralítiko nos sa, nos ta kòrda nos artistanan, tur e hendenan, manera nan bira paralítiko bo sa ku nan ta pegá akinan. No tin solushon. Bo no ta kana nunka mas. E hòmber aki sintá den e kueba desesperá, skuchando yoramentu, mirando kon e ta bai bira dis aki. Dikon? Pasobra ora bo a drenta den e estado bo ta un tiki tempran, ainda nan por rekonosé bo. Pero bo ta mira kara di hende ta sak, Bo ta mira esun ku no tin orea mas. Bo ta mira wesu a kuminsá sali fo'i su pia. Pero e ta sinti pasobra su sistema nervioso ta atrofiá. E ta sinti, e por hinka man den kandela ku e un kos sin sa. Su man ta kompletamente desfigurá. Bo ta mira ku ta einan bo ta bai i bo no por sali afó. Bo ta den, no tin dòkter. No importá si ta di Harvard òf di kua graduá e ta, e no por saka bo for di e problema aki. Lepra ta representá problema i difikultatnan ku ningun hende no por salba bo di dje. Sinembargo, e hòmber aki pa suèltu ta tende di Hesus. Den e tempu di Hesus, manera mi a bisa, solamente diosnan por a sana hende òf hòmbernan santu por a sana hende di enfermedatnan manera manera lepra. Ok? Anto pa bo por ta un Dios, bo mester demostrá, pa bo por claim Dios, ku bo ta Dios, bo mester por demostrá ku bo tin e habilidat di sana enfermedat. I awor Hesus ta bai añele ku un situashon kaminda tin ku proba ku mi ta meramente karpinte. No, no, no ta gewoon yu di Jozef mi ta. Mi ta Dios riba tur kos, kreador di shelu i tera, m'a bira karni, bira hende, biba meimei di bosnan i m'a bin ku un mensahe spesial. Den e Reino ku lo mi establesé, kaminda mi ta aya den shelu, no tin e kosnan aki mas. Pero pa bo por kere mi, mi tin ku mustra bo ku mi tin poder pa sana, pa restourá i resolvé tur problema ku humanonan ta pegá kuné. Laga mi bisa bo, bo sa ki ta grei di Kristu? Kristu a demostrá ku e por resolvé tur problema ku nos ta pegá kuné. Den esei maki bo ta bai wak tambe, hende no por solushoná e problema di morto. No importá ki spesialista e ta. No importa ki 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 experto e ta den genetica, no importa ki morto hende ta keda muri. Oh, pastornan por papia, e por canta, e por grita, e por papia den lenga, shabala, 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 e por bisti un copa de no por lante. E problemanan fafelu di humanidad ei, Cristo a proba e ora ei cu e por handle nan. Cu e ta Dios riba tur cos. Hesus awor, mes e Mesias a wòrdu primintí ku lo e sana, lo e lo e kura. Anto un di e elementonan den e tempu di Hesus ta Diosnan so por a sana enfermedat òf hendenan ku ta di dje di bèrdat. E mayoria enfermedatnan aki tabata enfermedatnan ku bo ta wòrdu ekskluí pa lei for di komunidat di hende. Esun ku tin lepra mester a sali fo'i komunidat di hende. Esun ku ta paralítiko, dede di Dios ta konta, E por bai sinagoga, e por drenta. No, e no por drenta. E tin enfermedat, dede di Dios ta riba dje. E ta manera awe, ora ku un hende hasi un kos malu, nos tambe tin tendensia na kiko? Ah, bisa, na, na, no, no, nan tin piká, ah, no ta bèrdat? Pero Kristu ta demostrá ku e ta den búskeda di e pekador. Kontrali fo'i loke nos a skohe, Kristu ke. Ora ku e hòmber bisa Hesus ku Señor, e hòmber ta puntra Señor, dikon pasobra nan a bis'é ku Dios un ke? Wak, nos tambe a bisa hende ku Dios un ke koi, nos un ke kiko, kiko, kita nan, bla, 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 hasi yenko, no ta bèrdat? Pero ora ku e hòmber aki ta den e kueba, ku e tende di Hesus, laga mi bisa bo. Ku Hesus ta hasi asina un diferensha. E hòmber ta tende. E hòmber ta sali. E ta bisa nan, Bo sa kiko? Mi ta kere ku mi ta bai. Nan si, No, no, no bai wak. Ai, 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 mi sa ku bo ta yòn. Bo a kabia ñe. Bo tin speransa. Ora bo sali afó ta piedra nan ta manda bo kuné masha formal. Bo ta muri eifonan, bo ta nan ta piedra bo pasobra bo tin e ko, bo tin un grita ku bo ta leproso. Bo no por yega sega Kristu. Kristu ta den un multitut. Bisa mi kon bo ta hasi yega. E ta kai den otro tropia. Pero un kos ta bis'é bai. E ta lanta ta bisa mi ke bai intentá tòg pasobra si mi no intentá mi ta keda ki den nan. Ah, mi ta pegá tòg. Nan ta bis'é no bai. E ta bole kai sinta atrobe. Ki temporada difísil! Hesus awor mester a duna, Hesus ta prediká, el a papia di su Reino, pero e mester demostrá nan tambe ki su Reino, kon su Reino ta bai ta limpi di enfermedat i doló aya bandanan. Miéntras ku e hòmber ta duda i ta pensa kinana, Kristu ta aya banda ta prediká. E mester a proba ku e ta e Mesías. Dor di kura hende, Hesus mester a mustra i duna tambe nifikashon a un ta bèrdat bèk na hende su bida. E hòmber ta disidí ku mi ta bai. Laga mi bisa bo, si bo tin un desishon pa tuma pa Kristu, tum'é. Esnan di nos ku ta den Kristu kaba, si bo ke kambia bo bida i kuminsá obedesé Hesus inkondishonalmente, tum'é. Hasi e revivamentu, e refreskamentu aki, esun ku ta marka e dia ku lo ba kambia pa semper, ku bida ta bai ta otro for di loke e tabata promé, ku awe bo ta pone fin na bo bida manera e tabata promé. E hòmber ta disidí, Bo sa kiko? E ta stòp di tende di e gainan pekador i leproso. E ta stòp di tende di e hendenan. Wak, miéntras bo no si stòp di tende amigunan, konosínan ku ta ku bo den e kueba, bo ta keda ku lepra, muri ku lepra, keda pegá ketu bai. Pero e hòmber aki ta disidí ku nò! E ta stòp di tende di e hendenan ku ta den e kueba kuné. E ta stòp di tende di e otro pekadornan ku ta aki den nan. O, bèrdat nan tin eksperensia, pero mi ta stòp. Un fe ta lanta i e hòmber ta bisa, Mi ta bai. E ta sali for di e kueba i e ta kuminsá kana. I miéntras ku e ta kana, e ta sinti doló, e ta wak su kurpa. E ta e ta trata na tap'é ku paña pa nan no wak, pa pi'é dun kué promé ku e yega. E ta kana, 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 ta di tap, sueltu, a òf planiá pa Dios. E ta mira un multitut. E sa ku ta Kristu. E ta kuminsá kana bini. I miéntras ku e ta kuminsá kana bini, un hende ta dal un gritu, Waa! Ora ku nan dal e gritu, nan ta drei wak mira e hòmber deformá kaba biniendo serka Hesus, e ta un leproso. E disipelnan, e pluma inspirá ta bisa, ta kue e palu, kuminsá way'é pa e yega dilanti, way'é pa e no yega dilanti. E hòmber ta sigui kana, e hòmber ta kana, e hòmber ta kana, e hòmber ta kana, e hòmber ta. Kana bo ta kuminsá kore mes promé ku niun piedra ku e, i e ta kore yega dilanti Hesus. Beibel ta bisa nos i e ta inkliná. Ora e yega Hesus, e ta bisa Hesus, Si bo ke, bo por hasi mi limpi. Amo mira e palabra ei. Si bo ke. Bo sa kuantu hende eifonan ta pensa mesun kos, si Dios ke. Lo e hasié pa mi, si bo ke. Pasobra a pinta nan un dios duru, a pinta nan un dios malu, a pinta nan un dios ku ta skrap bo, un dios ku un ke bo. Si bo peka, Dios un ke bo. E limpinan so Dios ke, e bonnan so Dios ke, esnan den good and regular standing so Dios ke. Bon por bin mas iglesia. Bo tin ku bai patras, bai sinta den sierto religionnan asta te patras, pasobra bo ta un pekador. Dios no ke bo. Anto e hòmber a planta ku e konsepto ei, ku hopi hende tin ku Dios un ke. Anto el a tir'é dilanti Hesus. E di Hesus, Si bo ke. Hesus di, Mi ke. Mi ke. Sea limpi. I e ora ei e multitut ta kore bin dilanti pa nan wak e koyo, pasobra esaki si ta ekstraordinario. Mas di kuatershen, teólogonan ta bisa entre kuatershen pa ochoshen aña a pasa sin un leproso wòrdu limpiá. Nan ta kore bini pa wak i nan ta mira e man di e hòmber ku deformashon kuminsá drecha. Nan ta kuminsá mira e man ta drecha. Nan ta bira e man ta kuminsá drecha bien riba. E hòmber ta habri pa wak si e heridanan t'ei. E ta mira ku nan no t'ei. E ta kuminsá wak su pia. Su pia a tambe a drecha. Tin un spil, kue un spil pa mi, kue un spil pa mi. Pa e wak su kara. E ta mira su kara tur kos bon. El a bira limpi. E ta kompletamente restaurá. E por kore bai kas bèk. E por brasa su kasá. E por brasa su yu. E por bisa, Sí, Señor a hasié pa mi. Señor a a a mi a rekuperá. Den e tempu ei, Oude Testament a bisa, Bo tin ku bai seka e saserdotenan pa nan chèk bo promé i deklará bo limpi. Hesus a bis'é, Bai seka e saserdotenan. Duna e ofrenda korespondiente i bai bo kas. E hòmber ta kore bai serka e saserdotenan i nan ta deklar'é limpi i e por bai bèk. Ki eksperensia ekstraordinario! Hesus ta hasi ku e gai por kuminsá bisti bèk su pañanan. Ke sandalianan nèchi ku e tin ku e por bisti nan bèk. E ta rekuperá e por bai bèk den su kas. E por bai bèk trabou. E por corregi hendenan, un ta man di Dios, un otro ta contra mi. Man di Dios ta ta cu mi, pasobra awoki mi ta recupera completamente. El a sana mi. Mi ta e testimonio extraordinario. Tin bia bo sa, bo ta kere cu un cos malo a pasa cu bo pa malo, pero bo awo bo ta bira e testimonio extraordinario. Tur hende ke wak e gai cu ta ta leproso pero cu a bira limpi. E por conta di Dios su gracia y Dios su poder. E leproso ta wòrdu restourá i e por bai bèk den komunidat, den komunidat manera e tabata ta. Dios tin un plan speshal ku kada hende ku ta permití sierto kosnan den nan bida. Leproso i nifikashon di e limpiamentu di lepra aki ta algu masha speshal ku mi ke para ketu riba dje un ratu awenochi. Enfermedat di lepra, bo por wak e, laga mi dis menshoná e kapítulo i e versíkulonan, pasobra nos ta bai un tiki na kareda awe dor ku nos ta un tiki lat. Bo por bai, bo por wak e den Mateo kapítulo ocho versíkulo un te kuater bo ta haña e relato. Markos kapítulo unu versíkulo kuarenta te 45 tambe bo ta haña e relato. I bo ta haña e relato kaminda Hesus ta kura dies leproso pareu. Caramba, e leprosonan, ah, mi ta imaginá mi, Dios nan ta gainan ku ta den kueba kuné. Ah, dies leproso ta bini, nan ta grita Hesus djaleu, Señor! Hesus ta bisa nan, Bai i mustra bosnan mes na e saserdotenan. Dies leproso. E dies leprosonan tambe ta kore bai. Miéntras nan ta na kaminda, Beibel ta bisa nos, Lukas 17 ta bisa, miéntras ku nan ta na kaminda, nan ta wòrdu limpiá. Miéntras ku nan a ta obedesé, miéntras ku nan ta bayendo riba mandato di Hesus iglesia, nan ta wòrdu restourá kompletamente i gainan aki ta kura total. Kiko mi ke para ketu i mi ke bisa bo awe nochi? Mi ke bisa bo e promé ku mi lubidá. Mi ke bisa bo awe nochi. Mi rumannan kristian, skucha mi bon i tambe esnan ku ta sigui nos online. Si bo no sali for di e kueba, Si bo keda sinta tur dia i pensa ku e no ta pasa, nunka lo bo eksperensiá e sanashon spiritual. Si e hòmber aki lo a keda sintá den e kueba, kere loke e hendenan ta bis'ele i no bai tras di su deseo personal i su konsepto ku Dios mes a duna e deseo di ke sali fo'i shikòk. Wak ora bo tin deseo di ke sali, Dios a pone den bo. No ta diabel. Si e no a obedesé e kos ku e ta sinti den su kurason i bisa, No, mi ta kla ku e kueba aki, mi ta bai buska Kristu mi mes, el a keda leproso, muri manera e otro leprosonan. Pero dor ku kiko? Dor ku el a disidí di sali. Ora bo disidí di sali fo'i mundu, ora bo disidí di tuma e desishon, e kristian tambe ku disidí, Mi ta stòp ku e práktikanan aki. Mi ta hasi e revivamentu ki, e refreskamentu ki, esun ku ta kòrta hasi diferensia. Mi ta bai ta fiel na Hesus djawoki en adelante. Esun ku tuma e desishon ei lo wòrdu saná i lo mira e gran intervenshon di nos Señor Jesucristo. Enfermedat di lepra tabata ta isolá hende di komunidat. Enfermedat di lepra tabata impliká morto sigur. E tabata impliká algu inkurabel, bo no por skapa. Solamente Dios nan por a skapa hende di morto. Esaki ta nifikashon di lepra. Mi ta dis bisando awor nifikashon di lepra. Bo ta mira ei riba pantaya dice aki, enfermedat di lepra ta impliká morto sigur, inkurabel. Ta p'esei den buki di Dos Reinan kapítulo sinku versíkulo shete bo ta tuma nota ku ora ku Naman ta bai sega su rei bis'é, Duna mi un pèrmit pasobra mi kriá ta bisa mi ku tin un hende na Israel ku por sana mi enfermedatnan. Ku por salba mi, salba mi di lepra. E rei ta bisa kiko? E rei ta skibi un karta mand'é. E rei ta skibi e karta mand'é ora ei pa e rei di Israel. Wak ki e rei di Israel ta bisa bo. E rei di Israel ta haña e karta. E hòmber aki ta un hòmber di konfiansa di mi. Mi ta mand'é serka bo, por fabor, bo sa kiko? Kur'é pa mi di di lepra. Anto e ora ei, ora ku e rei tende i lesa e kòki, Dos Reinan kapítulo sinku versíkulo shete, e ta bisa, asina ki Beibel ta bisa, I a sosodé ku ora e rei di Israel a lesa e karta, el a sker su pañanan i a bisa, Ta ami ta Dios anto pa mata òf duna bida atrobe ku e hòmber akí ta manda rospondi pa mi kura e hòmber akí di lepra? Pasobra e tempu ei ta diosnan so por a sana di lepra. E rei di mi ta Dios. Nan ta manda kata trampa e ta hasi. E ke buska guera kontra mi. Mi ta Dios ato. E ora ei e profeta ta manda bis'é, Tin Dios den Israel, mand'é pa mi. Anto asina nan manda bai. E ora ei e profeta ta bis'é, Bai baña shete bia den Jordan. I Señor ta hasi e ora ei e milager. Tabata biba e impreshon e tempu ei ku e enfermedat ei ta dede di Dios, kastigu. Tin hende awe tambe ku ta den problema, den difikultat, i hende ta wak ta bisa, Ta bo piká, ta p'esei bo ta den e koko bo ta den aki. A Lepra ta representá na di kuater lugá algu ku ta kome bo poko poko. A Mesun kos ku piká ta degradá bo poko a poko. Ta p'esei tambe miéntras mas un hende keda leu fo'i Kristu, mas poko a poko, mas e ta bai atras, mas e ta bai atras, mas e ta bai atras. Lepra tabata asina. Piká tambe, kada bes bo ta bira mas, bo ta kuminsá hasi mas tantu. E ta bira mas komun pa bo, e ta kuminsá bira mas gewon pa bo. Mesun kos ku lepra, asina ei tambe piká ta. Pero ora ku Kristu disidí ku Kristu ta sana di lepra, Dios ta pa indiká un kos, ku Dios ke restourá hende su relashon kuné. Ku Dios ke pa hende tin un relashon kuné i tambe ku Dios ke pa hende ta den un den relashon ku su komunidat. Dios ke pa bo por bai kas bèk, pa bo por bai kas serka bo kasá, pa bo por ta oké. Esei ta nifiká Dios su intervenshon. I ora ku Señor sana di lepra, Dios kier a restourá relashonnan di otro un hende. Dios kier a restourá relashonnan kuné i tambe ku e otro hendenan. Esaki nan ta pone pa bo, pa bo por skibié. Riba obedensia di e palabra di Hesus, E hòmber akí ta keda saná. Bo sa ke esei ta nifiká? Awe tambe ta riba obedensia di e palabranan di Hesus. Hende awe por keda saná, hende por keda limpiá, hende por kuminsá bai bèk tèmpel, hende por rekuperá loke el a pèrdè, hende por rekuperá un kantidat di kos. Dios ke restourá hende. Dios ke pa bo obedesé su palabra pa bo por haña restaurashon. Hesus tambe ta traha den koordinashon ku iglesia. Hopi biaha hende ta kere ku Dios no ta traha den koordinashon ku iglesia. Wak na momentu ku Hesus a bisa bai mustra bo mes den saserdote pa hende sa ku wak iglesia no ta tira un banda tampoko. Dios ta traha a den kooperashon ku iglesia. Dios tin atenshon pa ku su pa ku su iglesia. Bo a ripará? El a manda e e hòmber bai serka e saserdotenan. Mesun kos tambe, bo mester ta enemigu di iglesia. Dios a establesé un iglesia. Anto Dios ta traha ku iglesia. Anto ora iglesia faya ku bo, Dios ta pasa den banda salba bo i yuda bo, bo tambe. I bendishoná bo. Bo sa kuantu bia bo a mira iglesia bisa no? Kuantu bia iglesia si kiko? Kuantu bia iglesia mes ta morde hende? Pero Dios ta pasa den banda asina ki yuda hende. Tin bia organisashon, e organisashon tin sierto asuntunan ku e ta kumpli kuné ku tin bia no ta favoresé tur hende. Anto hende ta keda doló, pero Dios ta pasa den banda. Tin bia lidernan a trata bo mal, tin bia bo diskutí wak tin lidernan a faya i ta fayando ke Dubai. Pero mi ke pa bo sa ku Dios ta pasa den banda asina aki. Si bo ripara wak un ta e lidernan, un ta e saserdote. E saserdotenan un kura e hòmber. Ken a kura e hòmber? Kristu. Pa mustra bo ku hende por faya ku bo mes. Òf hende por kumpli bon a hasi sierto konan ku iglesia ta praktiká, pero Dios ke pa bo sa ora ta trata ami, mi ta deal dirèkt ku bo. Anto ora ku tabata establesé ku bo mester sali pa semper, bo ta kondená, Dios no ta ku bo, Dios e ora ei a pasa den banda restourá e hòmber pa demostrá ku e ta kuné. Asina ei tambe Dios ta restablesé bo bèk. Hesus su akshon tabata ta sugerí tambe ku no tin piká, no tin enfermedat, no tin doló ku Kristu no por hèndel. No tin un kos ku bo por hasi ku bo ta bezig ta dil kuné awe, ku èigelik Hesus no por manehá. Ku e ku kuramentu di enfermedat Hesus kere establesé ku e por Tur enfermedat, ta presenta un variedat enorme di enfermedat Hesus a kumpli kuné. Hesus a sana ki banda hende ku ta siegu, esun ku ta muda, no importa ki nan tin, paralítiko, no importa ki nan tin, Hesus a sana nan. Pa Hesus establesé ku no tin piká, ki ta bo problema, ki ta bo difikultat, ki nan a bisa bo Dios no ta dil kuné? A Kiko ta bo ta sinta kuné? Hesus ke pa bo sa ku e por dil, su akshon, su mensahe ta e por dil ku apsolutamente tur kos. Hesus tabata ke pa bo sa tambe ku den su Reino lo no tin mas enfermedat. E Reino ku ta bai bin kuné aki, kualke sufrimentu, doló, malesa ku bo por tin awe, nunka mas lo bo eksperensi'el den e Reino ku Hesus tin. E mensahe di Hesus tras di e realisashon di e milager aki tabata esaki. E mensahe di Hesus tabata ta, Ora e Mesías bini, lo e kura hende di tur kos. Esei tur esei tabata wòrdu prediká. Ora ku e Mesías bini, lo e kura hende di tur kos. I e mensahe awe tambe ta, Ora Hesus bini pa di dos bia, skucha mi bon, Ora ke bin den e nubianan di shelu pa di Hesus a mustra e promé bia ke el a bin. Ta bisa el a sana e enfermedatnan. Pa bo sa ku e ta bin ku e solushon. E t'e solushon semper. Anto awor ki tambe Hesus ke pa bo sa ku ora ke bin e di dos bia den e nubianan di shelu ku gran poder i gloria, e lo sana di tur enfermedat. E lo limpia di tur kos. E lo restourá tur relashon. E lo pordoná. Mira, e lo, Hesus, ora ku e bin pa di dos bia aki, lo bo gosa di sanashon. Lo e limpia, lo e restourá hende di tur enfermedat pa semper. E ta kura awe, bèrdat? Pero su plan ta pa ora ku e bini den e nubianan di shelu, ora ku e stablesé su reino aki, e ta kaba ku tur enfermedat pa semper. E paralítiko tin dos insidente. Un paralítiko ku nan ta tende Hesus ta prediká, e ta pidi su amigunan yud'é pasobra e por yega. Ai, mira aki, homber, nan a bis'é hopi, ta dor di su piká e ta den e situashon ku e ta. E ta yora, ah, kon e ta, su amigunan ta disidí ku nan por wanta mas su tristesa i nan ta pon'é riba e kama i nan ta karg'é nan kuater. Pero ora ku nan yega, mira aki, nan por drenta niun kaminda. E pluma inspirá ta bisa, ora ku nan ke intentá abou tambe, sa tin hende egoista, no? E ora ku nan keda intentá abou, nun hende no ke hala, pasobra mi ta pèrdè mi lugá. Mi ta skuchando e maestro, mi ta, mi ta bai pèrdè mi lugá, mi ta bai pèrdè, no, no, sorry, despensa bo ser mi no a tripan. No bèrdat? Nan no ke laga nan pas, sí, pero ta hende malu. N tin ku newa aki, Dios sa ke ala, ke ala, kiko, paralítiko, eso sí, ded di Dios ta riba dje. No, ah, nan no ke laga e pasa. Mira aki, e amigunan di, wèl, nos ta subi dak. Nan a kibra e dak i nan a sak e hòmber ku e hilunan, want'é, want'é, want'é ku e hilu aki mano, want'é ku e hilu ayaba. Nan a ten'é, ten'é, laga e slow. I miéntras ku Hesus ta papia, Hesus ta di, Tap, stòp! Miéntras e kama ta bin poko poko abou, poko poko abou, i ta para einan. Awor tur hende ta pendiente, e tin piká. Ah? E tin piká. Mañana mi ta papia un tiki over di esei. Ah? E tin piká. E ta sa, si, si, si. Para dilanti Hesus. Hesus ta kana bin i Hesus ta bis'ele, Hesus ta pone man riba dje, mishi kuné. Hesus ta bis'ele, Bo pikanan ta pordoná. Bo pikanan ta pordoná. I Hesus ta kuminsá wak. Hesus ta kuminsá wak rònt. I nan bo ta mira otro karakterístika di Hesus. Hesus ta kuminsá wak rònt. I e ta mira e saserdote ku e fariseonan. Nan ta kuminsá pensa den nan. Beibel ta bisa nan a kuminsá pensa den nan kurason. Nan a kuminsá pensa, nan di esaki ta un blasfemia enorme. Dios so por pordoná piká. No, aki sí el a pasa. Pordoná piká. Hesus, mira aki, nan ta pensando, pero nan ta bisa ku boka. Anto Hesus ta usa, awor Hesus ta mustra ku ta Dios di bèrdat, ta dos karakterístika di Dios ta bini na nan, ta bai bini awor aki. Hesus sin nan papia, pasobra nan ta tribi. Tin bia tin hende ta pensa kosnan, pero nan ta tribi di bisa bo. Pero Hesus sa ki nan tin den nan mente. Nan e pekador e ta, anto Hesus ta pretendé di pordon'é. Ki blasfemia ku nan son indigná paden, pero nan ta want'é. Nan ta want'é paden. Hesus e ora ei Beibel ta bisa mirando den nan kurason, lesando nan mente, ta bisa nan asina aki, a, a, Hesus ta wak nan ku su wowo i Hesus ta bisa asina aki, pasobra wak, laga mi, laga mi pone asina aki rumannan, wak. Hopi ta e kasonan den hopi iglesia. Un ta un. Kaminda nan a investigá down hopi dje realisadónan di milager. Anto nan a haña, nan a deskubrí masha bia mes ku nan tin un kos den nan orea, nan a paga hende Pa hende e ora ei a bin dilanti ku un ko a sneki, el a haña su sinku shen elu su ko, e ta bin dilanti sneki, anto e ora ei mi ta si wokus pokus pa den nòmber di Hesus blablabla, anto e hende ta bai, mira ki basha hende mi ta kere den dje tira ofrenda e ta bira riku. Anto nan a hasi investigashon i deskubrí esaki. Wak, pasobra na final un hende ta Dios so por por sana hende bèrdat. Ok, anto ta tur hende tin e don di sanashon, bèrdat? Wèl, Hesus e ora ei ta wak nan den nan wowo. Anto e great ta di tantu e kaso di e paralítiko aki komo e kaso di e paralítiko di Betèsda, esun di Betèsda tabata den 38 aña, algu asina, den den ku paralítiko. Awor, si bo tuma nota bon, Ta hendenan ku nan konosé komo paralítiko. Bo por diskutí aki, ke ora ku Hesus ta hasi un milagro. Unda ku hende hende ku bon sa ta ken? Di repente mi rende un mira nunka. Nan a lanta kuné, nan a mira kuantu tempu, nan sa ki a pasa, nan sa ku e ta paralítiko pa hopi tempu, nan a mira e pianan debí na falta di movementu bira manera seku, Nan a mira e mannan tambe, nan ta mira e hòmber bira manera karpachi na bida debí na e falta di debí na falta di movementu, e hòmber a pèrdè masa muskular, nan ta mira práktikamente tur kos. Nan sa. Ora ku Hesus ta wak e ora e saserdotenan i ta bisa nan asina aki, Pa bosnan haña sa awor, ku mi ta Yu di Dios bèrdat? Ta fásil bisa, ah, piká pordoná ta fásil bisa. Mi por bisa un piká ku bo piká a wòrdu pordoná, pero bo sa ta komo ta hasi proba ku bo piká a wòrdu pordoná. Si mi bisa un hende bo piká a wòrdu pordoná, komo ta hasi prob'é? Ta palabra bashí gewoon, bo piká a wòrdu pordoná. Na mi dje seldo. Ya. Mene pastor ta hasi. Ah, oh, bo proba ku bo piká a wòrdu pordoná. Komo ta hasi proba? Ah, no ta bèrdat? Komo ta hasi proba ku bo piká a wòrdu pordoná? Right? Des Hesus ta bisa, Pa bosnan sa ku e Yu di hende tin poder pa pordoná pikánan, awor mi ta bai hasi e kos di mas difísil. Mi ta bai bis'ele, Lanta i kana. I ora ku nan, e ora ei nan ta hala seka e saserdote ku tur e fariseonan ku tur hende ta hala seka pa nan wak e parti aki, pasobra ta hopi tempu e tin malu. Na, mi tin sigur ku nan sa e nòmber mi, Chenchonchi. Chenchonchi ta hopi tempu malu e ta. Si, si ta banda mi kai ta biba, si yu yu chapita ta. Ora ku nan ta wak awor, nan bai wak ki ta pasa. E hòmber ta hasi asina aki diripiente. E hòmber ta hasi asina aki atrobe. Ora ku e wak su mannan ta manera tin múskulo atrobe. E ta wak su pia, e ta sinti su pia, mi ta sinti, despues mi ta sinti mi pia. E ta sinti su pia, ora ku e wak, e pianan a bira, e pianan a bira diki ei, masa muskular atrobe, wesunan ta oké. E, pero e por en ke konfia ainda. E ta si, ta pone, ora e pone, ora ku e pone pia pafó, e pia ta wanta, brother. E pia ta wanta, si ta pone e otro, e ta wanta. Awor normal gesproken, e tin ku bai terapia, pero ora ku Kristu hasié pa bo, bo no tin ku bai terapia. Bo mester bai terapia, ah, bo no tin ku bai serka ningun terapeuta, ah, e ta lanta pasobra Kristu den su milager tin tur e terapianan kaba den. Tur e terapianan di luna largu pa siña kana, ata den e milager di Kristu. E hòmber ta lanta, e hòmber por kere, e ta kue su kama. I e ta kuminsá kana bai pafó, i nan ta presensiá e milager espektakular di un Kristu ku ta Dios riba tur kos pa duna hende awe e konfiansa ku e por hèndel bo piká, e por hèndel bo difikultat, e por hèndel bo doló. E paralítiko ta representá hende stagná den bida. Ah, si bo tuma nota bon, hende, hende ku, hende ku a keda pegá un kaminda. Nada no ta bai bon. Tur kos ku bo hasi ta keda pegá. Bon por sali afó, e ora ei bo ta un paralítiko. Bon por progresá, bon por move, bon por ta independiente. Bo tin ku dependé di hende. Ke tu bai esei ta paralítiko? Bo tin ku dependé di hende. Leproso tambe tin ku dependé di hende. Pero Hesus ora ke intervení, e ke hasi milager pa bo bira independiente. Awor bo mes por kana, bo mes por move, bo mes por hasi tur kos. Bo por bai bèk den komunidat. E ke restourá bo kompletamente. Wak, bo sa ki mi ta gusta nan? Yama ku mi tin mas tantu tempu, nos tin ku kaba. Mi ta e parti pa pa kompartí ku bo mas un tiki mañan i tambe otro mañan i djasabra. Ki mi ta haña leuk di algun di e relatonan aki mi ta gusta, esun ora ku e paralítiko ta bisa mi Ora ku Hesus a yama, Hesus ta bisa esnan ki, Hesus ta bisa esnan ki, ku e ta keda nan basta ratu, si e ke kana. E ta bisa Hesus esnan ki si, e problema ta, e ta bisa Hesus esnan ki, e problema ta esaki, ku eigenlijk ora ku e awa move, e angel ba den dje, esei ta ta kreensia, e angel ta ba den awa movele, anto esun ku drenta den dje promé a ta sana. Anto e hòmber ta bisa kòki, esaki ta pa tur hende. E hòmber ta bisa asin'aki, ora e awa move, ku mi ke baha den dje. Otro hende bai mi dilanti. Ora ku e awa move, ku mi ke baha den dje, otro hende a bai mi dilanti. Bo sa kuantu hende tin awe ku nan no ke pa abo progresá? Ora e awa move, nan ta ba den dje promé. Anto si bo ta ta víktima henter bo bida di ora ku awa move, hende ta wak nan promé. Nan ta wak nan interes promé. Nan ke pa nan promé. Abo bo kuenta Pasa nan ta pasa riba bo trapa bo bai. Aunke bo tin 38 aña i nanan, nan un tin ku nesa ta trapa, trapa pa nan bade e awa prome. Si bo ta víktima di hende pasando semper bai bo dilanti, semper tin un. Bo sa kuantu hende tin pará den iglesia ku ora ku milager, kos grandi pasa, semper ta otro. Kuantu hende ta bisa, Mi ke pa un kos bon pasa ku mi, mi ke pa algu bon pasa ku mi. Semper te otro un hende den e outo, semper te otro hende den e kas, semper te otro hende den e trabou, semper te otro hende den e frei, semper te otro hende den e mucha muhé, semper te otro hende den e sanashon, semper te otro, e otro, e otro. Ki dia ta mi? Nan ta pasa mi dilanti, mi no. E paralítiko Hesus ta bis'é, Awe ta bo dia. Hesus ta san'é i e ta lanta despues di añanan bon kana, indikando atrobe e poder grandi di nos Señor Jesucristo. E mensahe atrobe tabata ta bèrdat ora ku Kristu bini. Kristu lo hasi e gran milager, e Mesias lo hasi milagernan. I ora ku Kristu bin bèrdat, e ta bai hasi, e ta bai hasi gran milagernan. I awe mi ke terminá, pero promé ku mi terminá mi ke kontestá algun preguntanan ku hende ta hasi. Hesus kier a siña ku wak e ke sana nos i e ke mantené nos for di problema. E ke resolvé nos problema strukturalmente dor di no solamente sana nos físikamente, e ke sana nos tambe spiritualmente. Hesus a usa hopi tempu siñando mas ku el a sana. Pasobra e ke duna bo sierto informashon. Bo sa awe hopi hende ta pretendé òf ke sana, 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 pero nan no a siña kon biba salud. Anto Hesus ke siña bo ki kome, kiko bebe pa bo pa bo biba salud. E ke pa bo sai sai, pa bo no tin ku bin kada be bin buska milager. Kada be tin ku hasi milager. No, Dios ke bisa bo, no bebe alkohòl, por ehèmpel, pa bo nirnan keda fit. No huma sigaria, pa bo pulmon keda oké. Bo wak? Ah, no kome sufisiente, no kome suku pa un ba bo weerstand, bo ta kohe kada bes enfermedat. No kome karni kòrá ku un kantidat di kos, pa e ora ei bo barika ku bo ku nan bira grandi, bo keda slank, nètjes, ah, bo kole, bo tin kolesteròl haltu. Dios ta, wak tur e kumindanan ku Señor ta bisa den Beibel kome ta pa hende su bienestar i hende su bon. I hende su mes bon. E ke siña hende pa bo no bira mal. Ta bisa, ta bisa el a bisa israelitanan, el a duna nan un par di leinan den Oude Testament. E di, si bosnan obedesé e leinan di salud ku mi ta duna bosnan aki, niun dje enfermedatnan ku e otro egipsio, ku e otro hendenan ta haña for bosnan no ta hañ'é, te pa mi tin ku hasi niun milager. Bo wak e? Anto Dios ke siña nos tambe kon biba salud. Dios tabata kier a duna e mensahe ke por restaurá hende kompletamente. Por restaurá bo físikamente, por restaurá bo tambe spiritualmente. Pone bo ku bo ta stòp di hasi loke ta malu, pone bo kuminsá hasi loke ta bon, pone bo kana den e kaminda korekto. E por esei. Awor mi di sigur ku un hende ta bisa, Snikey pastor, pero dikon un par di hende ta haña milager anto otro no? Dikon? Si bo tuma nota, no ta tur hende Cristo a cura den su dianan tampoco. Ta p'esei awe bo no mira tur hende ta wordo cura, ni maske cuanto religion ki hende predica, nan no por sana tur enfermedad. Si nan sana un me. Pasobra Cristo tampoco no a sana tur enfermedad. Pasobra e idea tabata pa duna e mensahe ku ami ta e sanador, den mi reino lo no tin enfermedat, kere mi i kere mi mensahe. Skohe pa mi reino. Bo ta biba trinta, ochenta, setenta aña aki bounan, pero skohe pa mi reino kaminda lo no tin enfermedat, kaminda no tin dolor mas. Esei ta e esensia di bida i spiritualidat, pa bo skohe mi reino. No ta tur hende lo kura den e dianan aki. A. Si Hesus mester sana tur hende, e reino no tin mester ei bin. Hallo? Si Hesus sana tur hende, e reino no mester mester bini. No ta awor e promesa ta, sino ora ku e bin ke establesé su reino. I Revelashon ta pone asina aki, 21 versíkulo 4, e bisa, E lo seka tur lágrima, i einanan lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, no tin yoramentu i no tin doló, pasobra e promé kosnan a pasa. Isaías 33, versíkulo 24 ta bisa, Ningun hende lo bisa, Mi ta malu einan. Esei ta e predikashon, e kos di mas importante pa Hesus. Pa tur hende sa, Nun hende lo bisa, Mi ta malu. No importa ki bo tin aki, aya, bo ta bai biba pa eternidat e mihó kalidat di bida. Dikon un si i otro no? Wak, tabatin bianan ku Hesus ta obra milager ku e disipelnan i otro bianan no. Por ehèmpel, Pablo por realisá un milager? Jammer ku nos nos tempu a kaba. Pablo ta realisá un milager, pero e mes ta sintá ku un problema di sumpiña den su karni ku Señor un sa den. E ta bira mas lantu mucha fo'i morto, pero e tin un sumpiña den su karni ku Dios di mi grasia ta sufisiente pa bo. Bo wak e? Dikon Dios ta sana un si i otro no? Pablo ta wòrdu mordé pa un kolebra. Hasta asina aki. Kolebra super venenoso. Keda sano sano sin haña niun síntoma. Pero te mesun Pablo despues ta muri ku nan ta kap su kabesa. Dikon un si i un no? Pasobra esaki ta e motibu. Miéntras Dios tin un mishon ku bo bida, miéntras e mishon ei no a kumpli, bo no ta muri, bo ta wòrdu saná. No importá kinan bisa, bisa bo tin, bo ta wòrdu, Dios ta intervení si bo pidié. Si bo pidié, Dios ta intervení. Pasobra e tin un mishon ku bo bida ainda. Pero e hende ku Dios, ku su mishon a kaba riba fas di tera. ku ya e ta kla pa Dios, e por drenta. E hende ku ya, òf e hende ku, e hende ku, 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 ku laga nos bisa e hende malu podisé ku ni mas e kia hasi, e ta rekuperá mas, e hende ei sí ta fayesé. Anto bo por pidi p'e, pero e ta fayesé tòg. Pasobra Dios sa ku ya ta kla. Sea pa deskanso den dje òf pa muri pafó, pasobra e lo no kambia nunka, pasobra Dios ta lesa kurason i pensamentu di hende. Esei bo tin un kòrda. Ok? Dikon algun si, miéntras ku Señor, dikon algun si, nos a mira den iglesia, Dios ta sana un hende, pero e otro no. Dikon e ta sana esaki? Pasobra e ta kla pa drenta, e ta kla pa salba, Dios a mira sufisiente, e ta kualifiká, check mark, lag'é drenta, e por deskansá den mi. Pero esun ku ainda falta un ko, ah, Dios no ta kla kuné, Dios tin un mishon kuné. Kolebra ta mord'é. Dikon kolebra a morde Pablo? Pasobra ainda Pablo ta tin ku prediká. Dios ta skap'é. Anto esei ta e motibu pa kual tin bia nos ta mira sanashon un kaminda i otronan no. Den mi reino lo no tin enfermonan, Hesus ke pa nos komprendé. E señal di e Mesias, ku Hesus ta Dios riba tur kos, e señal di e Mesias ta ku e mester a sana enfermedatnan. I Kristu e ora ei ta sana enfermedat i di e manera ei proba ku mi por sana bo, mi por restaurá bo, mi por salba bo. Si bo sali for di e kueba, lo mi duna bo un lugá den mi reino. Sali for dje kueba, bini. Awenochi nos a terminá di e forma aki. I mi ke invitá esnan ku ta sigui nos na kas. Mi ke invitá esnan ku ta sigui nos aki, esnan ku ta sigui nos riba nan riba nan telefòn i nan diferente devicenan, pa bo skohe Kristu, pa bo tribi tèst kuné, pa bo take e chèns. E gai leproso aki ta nan ta bis'é no bai, pero e ta bisa, Mi ta teke chèns aki ku Kristu Hesus. Mi ta teke, ta teke, e ta teke. I ora ku e teke, e ta haña sanashon espektakular. Tur kos ku el a pèrdè ta bolbe bin atrobe. E por bai kas. Mi ta mira e ta kore drenta den su yu su bras, mi brasa e yu i e kasá. Nan ta yora i nan ta biba. E ta kaba bon ku Dios. Ku Dios e ta kaba bon. Teke chèns ku Hesus. Laga mi wak e mani tur hendenan ke bisa, Señor, mi ke teke forever ku bo. Mi ke teke forever ku bo. Mi ke teke pa semper. Ami ta insa dos, pasobra mi si, mi, pasobra tin ora mi, mi, mi ke pa Señor tin sigur, mi ke tin, mi ke tin sigur ku Dios a gate. Mi ta insa uno, dos. No berdad? Pasobra Señor ta bon. Mi ke pesa ku e ku mi ta kis p'e. Awe nochi Nos ke bole pone trobe riba nos pantaya, Si bo ke studia Beibel sistemátiko, e refreskamentu spiritual aki ta pa lanta konsienshi di hende ku ke studia Beibel. Bo ke studia Beibel sistemátiko, manda un app pa nos. Nos ta yando appnan kaba, nos ta sumamente kontentu. Nos ta bai manda e fechanan, ok. Nos ke pa bo manda bo app. Tambe lamentablemente nos ta ta keda keda tur e dianan anochi haciendo oracion pero nos a bringa mira ki simannan sinta cu flow pa nos por haña e number di telefon no ke habri ta bin ta kinan bringa nos number di telefon nos telefon no ke wordo habri pa asina cu nos por haci oracion pa bo akinan ke men bo ta bel nos akinan mes ora sa sigue aki cu bo na telefon ok nos ta spera cu nos ta wak si den e siman aki ainda nos por nos por logra. I si tin hende ku ke bisa bo sa kiko, mi ke aseptá Hesus komo mi Salbador, manda un mensahe tambe i un app pa nos. Ku Dios den su grasia por bendishoná bo, ku e por kompañá bo ta mi orashon awenochi pa bo. Manera Sakeo lo mi ke subi mas haltu ku mi por. Mi ke mira bo anhela pa bo so. I hala bo atenshon Pa mi, mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa, pero duna mi bo pas. Mi ke laga tur kos Atras Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi. Manera Sakeo lo mi ke subi mas haltu ku mi por. Mi ke mira bo anhela pa bo so I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa, pero duna mi bo pas pa mi laga tur kos atras. Drenta den mi kas, drenta den mi bida. Cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidad. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Nos lanta para y nos ta bay tin un palabra di oracion final. Mi ke encurasha bo di manera special pa mañan y djabierne I djasabra nos lo ta serando. Mañan mi ta bay papia riba e tema cu a inspira eigenlijk e titulo di henter e siman aki, E Te Cu Un Chens Cu Jesus. Mañan, bo sa mane nos ta bisa semper cu segun bo ta bay yega final e saus ta bini? Wel, mañan nos ta bay cuminsa cu e saus. Mañan, laga mi pone así, mañan ku djabièrnè, djabièrnè. ta bai ta e toppunt. I komo si tin hende ku podisé no por tei djasabra. Mi ke pa djabièrnè bo ba trempan fo'i trabou pa bo hasi, pasobra Satanas ta bai bringa bo formal pa djabièrnè bo yega. Djabièrnè bo ta bai tende un di e kosnan di mas interesante i mas grandi. Si tin un kos ku mi ta gusta prediká di dje ta e koi i papia di dje. Nos ta bai papia di dje djabièrnè. Ok? Anto djasabra nos ta selebrá. Nos ta selebrá djasabra ora bo mira ta ki shelu ta bai tin. Ta bai ta grandi djasabra tambe. Pero djabièrnè anochi bo a djabièrnè bo no por pèrdè djabièrnè. Mañana tampoco. Hasi bo bèst pa bo tei. Pasobra e sous ta wardá pa wòki. Bo sa manera ora bo kome papa bo ke kome e kimá den e kimá den bòm? Mi welanan, mi wela si ne wòki nos a bai kome, nos a yega na kimá. E parti dushi. Laga nos baha nos kabes i nos ta bai nos ta bai tin un palabra di orashon. Eterno Señor, awe nochi nos ta yama Bo danki pa Bo bondat i Bo grasia. Nos ta yama Bo danki pa Bo amor. Nos ta yama Bo danki pa e privilegio ku nos tin di por ta den Bo kas. Nos ke roga Bo, Señor, di manera speshal, pa Bo por bendishoná nos ku nos por kis pa Bo tur e dianan di nos bida. Eterno Señor, nos rumannan ku ta na kas, nos rumannan ku ta na otro kaminda ku ta sigui nos, nos ke pa Bo bendishoná nan einan tambe. Laga awe atrobe nan skohe pa Bo. Laga awe atrobe, Señor, nan disidí di hala tur kos règt ku Bo i kuminsá kana ku Bo tur e dianan di nan bida. Si tin amigunan bishitantenan tambe ku ainda no a skohe pa Bo, Señor, den Bo grasia yuda nan ku nan tambe por dal e stap aki i biba ku Bo pa eternidat. Trese nos bèk mañan anochi i trese nos bèk djabièrnè i tambe djasabra meinta ora ku nos lo sera nos siman di refreskamentu spiritual. Hiba nos kas ku bon, keda ku nos tur e dianan di nos bida, keda den nos kas i den nos kurason pa semper. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen.